Сывлӑх сунатӑп. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Венгерсем ял хуҫалӑх аталанӑвне ҫӗнӗ ӳсӗм шайне ҫӗклес кӑмӑлпа Чӑваш Республикине килнӗ. Канашра монохуласене аталантармалли программӑпа промышленноҫ паркӗ тӑваҫҫӗ. Унта вунӑ предприяти ҫӗнӗ производство уҫас кӑмӑллӑ. Чӑваш Енре хӗллехи спорт тӗсӗсен кунне вӑйлӑ кӗрлеттерсе, ярӑнса та ташласа ирттерчӗҫ. Совет саманинче пирӗн республика Венгрипе питӗ туслӑ пурӑннӑ. Уйрӑмах ял хуҫалӑхӗнчи хутшӑнусен усси пысӑк пулнӑ. Халӗ каллех ҫав усӑллӑ ҫыхӑнусем патне таврӑнас шанӑҫ ҫуралчӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян правительство ҫуртӗнче Венгри Республикин ӗҫлӗ делегацине йышӑнчӗ. Венгрсен делегацине вӗсен ял хуҫалӑх министрӗ Шандр Фазекаш ертсе пырать. Михаил Игнатьевпа пӗр чӗлхе тупса икӗ еншӗн усӑллӑ ҫыхӑнусем пирки ӑшпиллӗн калаҫрӗҫ. Иртнӗ ҫул Чӑваш Енпе Венгри хушшинчи тавар ҫаврӑнӑш пӗр миллион доллар патнелле ҫывхарнӑ. Вӗсем пирӗнтен электроаппаратура производствин продукцине, ял хуҫалӑх техники валли запас пайсем туянаҫҫӗ. Венгрири Эгер хулипе пирӗн Шупашкар тӑванлашнӑ хуласем шутланаҫҫӗ. Ҫыхӑнусем пур, анчах та вӗсене анлӑлатмалли майсем те ҫук мар. Экономикӑпа суту-илӳ енӗпе чи малтан ял хуҫалӑх продукцине, аш-какай, сӗт-ҫу туса илессине венгрсем пирӗн патӑрта йӗркелеме те пултараҫҫӗ. Уйрӑмах вӑрлӑх ӳстерессипе лайӑх майсем пур. Вӗсем пирки калаҫрӗҫ те Михаил Игнатьевпа Шандр Фазекаш, тӗлпулӑва хутшӑннӑ ытти ҫынсем. Паянах Венгри делегацийӗ тирпейлекен производствӑра ҫӗршывӗпех малта пыракан предприятисенчен пӗрин Аккондӑн ӗҫ-хӗлӗпе паллашӗҫ. Нарӑс уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей Федерацийӗн Правительство ҫуртӗнче Дмитрий Рогозин вице-премьер ертсе пыракан Пӗтӗм Раҫҫейри самбо федерацийӗн попечительсен канашӗн анлӑ ларӑвне хутшӑнчӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри самбо федерацийӗн президенчӗ Сергей Елисеев Чӑваш Енре самбо питӗ вӑйлӑ хӑвӑртлӑхпа аталаннине палӑртнӑ. Чӑваш Республикин 17 самбисчӗ, вӗсен шутӗнче аслисем те, яш-кӗрӗм те пур. Тӗнче шайӗнчи тӗрлӗ ӑмӑртусене хутшӑнса медальсем ҫӗнсе илнӗ. Сергей Елисеев Чӑваш Ен Пуҫлӑхне Михаил Игнатьева ачасемпе ҫамрӑксен спорт юхӑмне тухӑҫлӑ йӗркелесе пынишӗн тав туса ӑна самбо федерацийӗн попечительсен канашӗн йышне кӗртме сӗнчӗ. Ҫак сӗнӗве Дмитрий Рогозин вице-премьер та, канаш пайташӗсем те пӗр саслӑн йышӑнчӗҫ. Канаш хули монохуласене ҫӗнетмелли программӑна кӗнӗ. Ӑна аталантарма тӗрлӗ хыснаран 650 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Федераци программин ӗҫ ушкӑнӗ та монохуласене ҫӗнетмелли фонд ертӳҫисем республикӑн чукун ҫул станцийӗнче пулчӗҫ, кунти лару-тӑрӑва хак пачӗҫ. Канашра паян ӗҫлеме пултаракан 27 пин ҫын пурӑнать. Вӗсенчен 15 пинӗ ытти хуласене ӗҫлеме тухса ҫӳрет. Хулари икӗ пысӑк предприяти, автоагрегат завочӗпе Промтрактор вакун йывӑр лару-тӑрура. Вӗсенчен пӗри ӗҫлеме чарӑнсан ӗҫсӗрлӗх 4 процентран иртӗ. Автоагрегат заводӗнче паян 650 ҫын ӗҫлет. Кунта автобус пайӗсене тӑваҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра саккассем пӗр шайра пулманнине палӑртаҫҫӗ заводра. Ҫамрӑксем йышлӑ мар кунта. Хула пуҫлӑхӗ Людмила Иванова палӑртнӑ тӑрӑх, больницӑсемпе шкулсенче тӑрӑшакансем те вӑтамран 45-47 ҫулсенче. Пӗлӳ илме каякан ҫамрӑксен пилӗк-ултӑ проценчӗ ҫеҫ Канаша каялла таврӑнать. Монохуласене аталантармалли программӑпа ҫӗнӗ предприятисем йӗркелеме майсем туса памалла. Ҫакӑ ӗҫлекенсене кунтах юлма хистӗ. Федераци бюджетӗнчен килекен укҫапа ҫак лаптӑкра промышленноҫ паркӗ тума палӑртнӑ. Шыв тата каяш пӑрӑхӗсене улӑштарӗҫ, котельнӑя ҫӗнетӗҫ, ҫавра ҫул тӑвӗҫ. Ҫакӑ Аурат-СВ предприятишӗн те пӗлтерӗшлӗ. Вӑл шыв тасатакан хими хутӑшӗсем кӑларӗ. Ҫавӑнпа та цистернӑсене хула витӗр илсе ҫӳреме хӑрушӑ. Ҫӗнӗ производство кӑҫал ӗҫлесе каймалла. Халӗ цехсене хӑпартаҫҫӗ, оборудовани вырнаҫтараҫҫӗ. Вӗсене Италирен кӳрсе килнӗ ӗнтӗ. Хальлӗхе кунта 35 ҫын вӑй хурать. Тулли хӑватпа ӗҫлеме пуҫласан вара 250 ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Пуре промышленноҫ паркӗнче вунӑ предприяти ҫӗнӗ производство уҫма кӑмӑл тунӑ. Вӑл шутра ял хуҫалӑх техникине кӑларакансем те, кӑҫатӑ ҫапакансем те. Михаил Игнатьев ӗҫ ушкӑнӗн ларӑвӗнче ҫак проекта пирӗн республика халиччен те хутшӑннине палӑртрӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта ӗҫсӗрлӗхе ҫичӗ хут, Улатӑрта пилӗк хут чакарма май килнӗ. Ӗҫ ушкӑнӗн ертӳҫи Ирина Макеева та Улатӑрпа Ҫӗнӗ Шупашкар проектсене чи ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланӑ пилӗк хула йышне кӗнине палӑртрӗ. Канаш хулинче лару-тӑру йывӑр пулин те кунта хастар ертӳҫӗсем ӗҫленине палӑртрӗ вӑл. Канаш хулинче ӗҫсем ҫуркунне пуҫланмалла. Укҫа-тенкӗ енчен йывӑрлӑхсем пулмалла мар теҫҫӗ. Иртнӗ ҫул вӗҫӗнче монохуласене аталантармалли фонд туса хунӑ. Эппин, тӗллевлӗ бюджет пур. Чи малтан пулӑшма палӑртнӑ пилӗк хула йышне Канаш кӗнӗ ӗнтӗ. Михаил Игнатьев тӗл пулӑва пӗтӗмлетнӗ май республика ҫакӑнпа лӑпланса ларманнине пӗлтерчӗ. Монохуласене аталантармалли программӑна калӑпӑр, Ҫӗмӗрлепе Куславкка та кӗме пултараҫҫӗ. Кирлӗ документсене хатӗрлеме пуҫланӑ ӗнтӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков. Паян Шупашкарта Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ 28-мӗш сессийӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Кун йӗркинче 18 ыйту. Пӑхса тухмалли ыйтусен йышӗнче Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ, граждан служащисене пенсие тухма кирлӗ условисем, ветерансемпе тыл ӗҫченӗсем, универсаллӑ карттӑсем, нумай хваттерлӗ ҫуртсене тӗпрен юсасси ҫинчен калакан законсене улшӑнусем кӗртесси. Иртнӗ ҫулхи ӗҫ итогӗсемпе депутатсене шалти ӗҫсен министрӗ паллаштарать. Унсӑр пуҫне Чӑваш Республикин ҫын прависемпе ӗҫлекен уполномоченнӑй психиатри стационарӗсемпе психоневрологи интерначӗсенче сипленекенсен прависене еплерех хӳтӗлени ҫинчен каласа парать. Тӗплӗнрех ҫӗнӗ хыпарсен ҫитес телекӑларӑмсенче. Игорь Поручиков, Республика. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ячӗпе Хӗрлӗ ялавлӑ тӗп ҫар округӗн командующийӗнчен Владимир Зарудницкий генерал-полковникран тав ҫырӑвӗ килнӗ. Унта вӑл Михаил Васильевича 2014 ҫулта кӗркунне ҫара кайма салтаксене лайӑх хатӗрленӗшӗн ырласа ҫырнӑ. Ҫар комиссариачӗн уйрӑмӗнче шалти ӗҫсен пайӗсенче тӑрӑшакансем, республикӑри хуласемпе районсен администрацийӗсенче вӑй хуракансем, яшсене ҫара кайма хатӗрлеме пулӑшнӑ мӗнпур йыш хӑйсене шанса панӑ ӗҫсене кирлӗ пек пурнӑҫланӑшӑн хисепе тивӗҫ. Тӗп ҫар округӗнчи ҫар канашӗ ячӗпе тата хам ятран сире ҫавӑн пек пысӑк яваплӑха туйса ӗҫленӗшӗн тав сӑмахӗ калатӑп. Чӑваш Республикин ҫар комиссариатне пархатарлӑ витӗм кӳрсе ӗҫре пулӑшнӑшӑн хисепе хӑвар тӗслӗхӗрпе тивӗҫ. Малашне те Раҫҫей Президенчӗпе правительстви пирӗн ума лартнӑ тӗллеве кирлӗ пек шайра пурнӑҫласа пырассине, пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлессине шанатпӑр. Граждансене ҫар ретне тӑратасси малалла та лайӑх пулса пырассине ӗненетпӗр, тенӗ ҫырура. Пӗлтӗр ҫулталӑкӗпех пирӗн республика Украинӑри вӑрҫӑран тарса килнӗ ҫынсене пулӑшса тӑчӗ. Укҫан ҫурт-йӗрпе тата вӗсене ӗҫе вырнаҫтарса. Ҫак кунсенче Чӑваш Ене каллех тепӗр ушкӑн килсе ҫитрӗ. 12 Украина гражданӗ хальхинче Ростовран Шупашкара килсе ҫитрӗ. Йышра тӑватӑ ача. Чукун ҫул вокзалӗнче вӗсене медицина тата социаллӑ служба ӗҫченӗсем кӗтсе илчӗҫ. Ҫитнӗ-ҫитмен Украина гражданӗсене врачсем тӗрӗслерӗҫ. Хальхи вӑхӑтра таркӑнсене Шупашкарти курортная хӑна ҫуртне вӑхӑтлӑха вырнаҫтарнӑ. Паянхи куна Чӑвашра Украинӑран тарса килнӗ 2713 ҫын пурӑнать. Вӗсенчен ҫурри ытла ҫемьесенче хӳтлӗх тупнӑ. Игорь Поручиков, Республика. Ырантан тӗп хулари 59-мӗш маршрутпа ҫӳрекен микроавтобуссем хӑйсен маршрутне улӑштарӗҫ. Ирхи ултӑ сехетрен тӑххӑрччен тата кӑнтӑрла хыҫҫӑнхи тӑваттӑран улттӑччен вӑл ҫурҫӗр хӗвеланӑҫ районне Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗпе ҫыхӑнтарӗ. Кадыков урамӗ чарӑнуран хускалса кайӗ. Малалла Ленинла Комсомол урамӗпе, Яковлев проспекчӗпе, хулаҫум вокзалӗн умӗпе иртӗ. Малалла Гладков урамне анса хӑйӗн малтанхи маршручӗпе контур чарӑнӑва ҫитӗ. Тӑхӑр сехетрен вунулттӑччен, 18 сехетрен 22 сехет те 50 минутчен вӑл малтанхи маршрутпа медицина центрӗнчен контур чарӑнӑва кайӗ. Кӑҫал утӑ уйӑхӗнче патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗн хушма тапхӑрӗ иртмӗ. Аса илтеретӗп, ҫак вӑхӑтра ытти ҫул шкултан вӗренсе тухнисем тата училище пӗтерекенсем хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслетчӗҫ. Анчах ҫакӑ вӗсем пачах экзамен тытманнине пӗлтермест. Ҫу, ҫӗртме уйӑхӗсенче экзаменӑн пӗр тапхӑрӗ иртӗ. Пуш, ака уйӑхӗсенче вара хушма тапхӑр. Пуринпе пӗрле тӗрлӗ сӑлтавсене пула тӗрӗслеве хутшӑнайманнисем валли. Училище пӗтерекенсемпе ытти ҫул аттестат илнисене те ҫак вӑхӑтра пӗлӗвне тӗрӗслеме сӗнӗҫ. Анчах та кун пирки маларах пӗлтерсе хумалла. Заявленисене пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен йышӑнӗҫ. Унччен ачасене шкула ярас умӗн медицина тӗрӗслевӗ витӗр кӑларнӑ. Халӗ ку йӑлана Раҫҫей Сывлӑх министерстви йышӑнӑвӗпе пӑрахӑҫланӑ. Ҫӗнӗ йӗркепе килӗшӳллӗн 2015 ҫултан ашшӗ-амӑшӗн специалистсен вырӑн списокӗпе больницӑра кабинетран кабинета ҫӳреме кирлӗ пулмӗ. Педиатр, ача-пӑча уролог-андрологӗ, акушер-гинеколог, невролог, хирург, стоматолог, офтальмолог, психиатр патӗнче тӗрӗсленмелле мар. Министерствӑри тӳре-шара палӑртнӑ тӑрӑх, ачине поликлиникӑсем тӑрӑх сӗтӗрсе ҫӳресе ашшӗ-амӑшӗ вӑхӑт нумай ирттерет. Унсӑрӑнах кашни вӗренӳ ҫулӗ пуҫламӑшӗнче шкулта тата ача садӗнче медиксем тӗрӗслев ирттереҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗ тӑрӑшшӗпе больницӑра кӗпӗрленни кирлех-ши тесе шутлаҫҫӗ министерствӑрисем. Шкул ачисем наркотик сутса пӗр миллион тупӑш илме шутланӑ. Наркотиксен ҫаврӑнӑшне тӗрӗслекен управлени ӗҫченӗсем Шупашкарти 17 ҫулти шкул ачисене тытса чарнӑ. Хӗрсем пӗр шкулта вӗренеҫҫӗ, пӗр-пӗрне лайӑх пӗлеҫҫӗ, йӗркеллӗ ҫемьере ҫитӗннӗ. Вӗсен хваттерӗнче шырав ирттернӗ хыҫҫӑн 400 грамм синтетика наркӑмӑшӗ тупнӑ. Наркотиксене сутса вӗсем 1 миллион тупӑш илме палӑртнӑ. Вӗсен тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Нарӑс уйӑхӗн 12-14-мӗшӗсенче оперӑпа балет театрӗнче йӑлана кӗнӗ чӑваш кӗввин уявне ирттереҫҫӗ. Тӑван халӑхӑн музыка культурине кӑмӑллакансене унта хапӑл туса кӗтсе илӗҫ. Оперӑпа балет театрӗ хӑйӗн кураканӗсем валли хӑйне евӗрлӗ программа хатӗрленӗ. Григорий Хирбин Нарспи оперине тата Федор Васильевӑн Сарпике балетне искусствӑна кӑмӑллакансен пысӑк кӑмӑлпах йышӑнасси иккӗленӳ те ҫук. Шӑматкун нарӑсӑн 14-мӗшӗнче театр сцени ҫине Раҫҫей тата Чӑваш Ен тава тивӗҫлӗ деятельне, Тутарстан тава тивӗҫлӗ артистне Валерий Важорова халалласа концерт пулӗ. Унӑн кӑҫал шӑпах 75 ҫулхи менелникӗ. Чӑваш кӗввин уявӗпе ҫыхӑннӑ пултарулӑх каҫӗсем пурте 18 сехет ҫурӑра пуҫланаҫҫӗ. Пуҫӑм пур, пӗр юнлӑ чӗрем пур, вӑхӑта качаканне пур. Сочи хулинче иртнӗ 22-мӗш хӗллехи Олимп вӑййисем иртнӗренпе ҫулталӑк ҫитрӗ. Раҫҫей спортсменӗсен команди ҫӗнтернине хавхаланса пӗтӗм ҫӗршывӗпе канмалли кунсенче спорт уявӗ иртрӗ. Олимп вӑййисенче тӗрлӗ ҫулсенче хутшӑннӑ тата ҫӗнтернӗ чӑваш спортсменӗсем халӑха Олимп стадионӗнче хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗҫ. Хӗллехи спорт тӗсӗсен кунӗ Чӑваш Енре вӑйлӑ кӗрлесе иртсе кайрӗ. Шупашкарти Олимп стадионӗнче ҫак куна халалласа коньки ҫине тӑрса нумай ҫын савӑнма килнӗ. Чи сумлӑ хӑнасем вара унчченхи Олимп вӑййисенче хутшӑнса ҫӗнтерме пултарнӑ чӑваш спортсменӗсем. Ҫакӑн пек кунсем пирӗн ҫак ҫӗршывра, хамӑр Чӑваш ҫӗршывӗнче ирттерес пулсассӑн пире питӗ савӑнӑҫлӑ. Спортсменсене анчах мар тата ытти ҫынсене те ҫавӑн пек праздникре хӑйсене пӑхса савӑнса, хӑйсен ачисене савӑнса курмашкӑн питӗ кӑмӑллӑ япала. Олимп стадионӗ ҫак кун самантлӑха питӗ сумлӑ спортпа выляв комплексӗ пулса тӑчӗ. Кунта тӗрлӗ спорт шкулӗсен ҫамрӑк вӗренекенӗсем пӑр ҫинче эрешлесе ярӑнассипе, шорт-трекпа тата хоккейри ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ. Пухӑннисенчен чылайӑшӗ ҫакӑн пек уяв ирттернипе питӗ кӑмӑллӑ юлчӗҫ, татах та ирттермелле тесе палӑртрӗҫ. Манӑн тус-юлташсем, спортсменсем пурте кунта паян ярӑнаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ. Эпир ӳкерӗнетпӗр, телефонсене селфи тӑватпӑр, савӑнатпӑр. Уява хаваслӑ ирттерсе пухӑннӑ халӑха савӑнтарма диджейсем пӑр ҫинче дискотека ирттерӗҫ. Кун пеккине шупашкарсем хӗлле курма та пултарайман. Хӗллехи спорт тӗсӗсен кунӗ чӑннипех те ӑнӑҫлӑ иртрӗ тесе ҫирӗппӗнех калама пулать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Екатерина Абрамова, Расиль Мухаметов. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.